Cześć! To ja, Mila! A to jest mój magiczny morfuł, który może zamienić się we wszystko, co zechce! Takie fajne sztuczki. A, mam świetny pomysł. Skrzydło Mopsik zamieni nas w magiczne pupilki. O, Raju, a zamienisz nas w morfu? Wygrywa ten, kto podskoczy najwyżej. Zmorfluj go, brachu! Co to? A, ekstra! Zrób helikopter! Hej, morfę wygrał! Czarno to widzę! Więc lećmy za nimi! To nie jest... takie... Zamień się w jakiś samolot, April! Morfu, zamień się w wielką poduchę! Zrób skoczną piłkę! I udzielę im... Łaaa, pomocy! Prędko, Morfu! Zamień się w samolocik! A ty leć szybko za Orflem i tą skoczną piłeczką! Tym razem zamienię się w robota. Ups! Sorki! Mam dużo lepszy pomysł, jak ich złapać. Trzeba działać razem. Morfu, zamień się teraz w klatkę! Tylko nie w moim mieście! Hurra! Mamy was! Nieźle narozrabialiście w mieście, gagatki! Och, wybaczcie, Mila i Morful. Ja już nie chcę morflować. Cofniesz przemianę skrzydło Mopsie? O nie! A miałem dziś taką pyszną zabawę! Mój piesio! Było wesoło. Ale morflowanie to trudna sprawa. Miło znowu być sobą. Na świecie jest tylko jeden Morfuł i jedna April. I kocham was oboje. Morfuł,
się szybko w smoka. Nie martw się. Morfl odzyska swoją moc za 10 sekund. Oto Nuli, nasz nowy magiczny przyjaciel. Potrafi na bardzo krótki czas odebrać całą moc innym magicznym zwierzakom. To właśnie dlatego muszę trzymać go osobno w naszym magicznym sklepie. Dotrzymacie mu towarzystwa? Oczywiście, tatusiu. Możemy na przykład pobawić się razem w chowanego. Wspaniale. Do zobaczenia. Czy słyszałeś to, co ja? Dzięki temu zwierzaczkowi możemy ostatecznie pokonać Morful. O nie! Morful, zamień się szybko w gigantycznego robota! Tym razem nie wygrasz! Gdzie oni się podzieli? Lodówka jest bardzo czerwona. Nie sądzisz? Odbierz moc! Znaleźliśmy was! Uciekajmy, Morfu! Byśmy mogli się ukryć. Morfl nie ma mocy, żeby się zmienić. O nie, musimy poczekać. Nie uciekniecie nam. Morfl, proszę zamień się teraz. Już nic was nie uratuje. W lustro. Dzięki naszemu fortelowi przez 10 sekund nie będziecie mogli używać jego magicznej mocy. Morfu, zamień się teraz w gigantycznego robota. Wynośmy się stąd. Piłkę, Morfu? Wow! Jesteś szybki! Teraz odrzuć mi ją! Morfu, nie chcesz się już ze mną w to bawić? Morfu, nie chcę już więcej łapać! Nie ma sprawy! Może coś razem narysujemy? Co chciałbyś robić? Może pobawisz się ze mną w chowanego? Może. W porządku. Zacznij odliczanie. Nie! Morful, czy chciałbyś posłuchać bajki? Kiedy chłopiec zbliżył się do domu, drzwi same się otworzyły i usłyszał przerażający głos. Morfl nie lubi takich bajek! Wow, ciężko się dzisiaj z tobą dogadać. A może krótka wycieczka na plażę? Podróżowanie zawsze cię rozwesela. Zbudujemy wspólnie zamek z piasku. Ha? Morful, dokąd się wybierasz? O, hej! O? O! Proszę!
chodźmy w inne miejsce. Morful, spójrz, jak wspaniale się razem bawią. Kupujcie popcorn! Wspaniały, przepyszny popcorn! Ojej, ojej! Chyba byłeś niesamowicie głodny, przyjacielu! Wow! Morful, jadłeś dzisiaj rano śniadanie? Nie! Morful nie chce śniadania! Bo ważna jest zabawa! Byłeś dzisiaj taki nieznośny. Nie zdążyłeś wcześniej nic zjeść. A więc, Morfu, wcinaj! Najadłeś się, Morfu? Tak. Czujesz się lepiej niż przed posiłkiem? Sekret, więc musisz zostać. Morful chce. Nie, Morful, to jest zakazane. Pa, pa, Morful. Mila! Mila! O, co się stało? Tata wie, gdzie Mila? Nie, przykro mi, Morful. Mila! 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 Co się stało, Morful? Gdzie Mila? Wybacz, ale dzisiaj jej nie widziałam. O! Co? Nie! Mili tutaj nie ma! Mila jest w zoo? Nie, Morful, tu jej nie ma! Mila tu jest? Nie, Morful. Gdzie jest Mila? Morful płacze? Nie w moim mieście. Chodź no, Morful. Pewnie Mila czeka na ciebie w domu. Poddawaj się! Nie sprawdziłeś jeszcze na podwórku. Niespodzianka! Mila! Wszystkiego najlepszego, Morful! Teraz rozpakuj swój prezent. Hej! Ale się cieszę! Sprawiedliwość nigdy nie śpi, ale ty tak, od 9 do 7. Czas na walkę z przestępczością, zaraz po umyciu zębów. Twoje zęby są w idealnym stanie. Szczotkuję mu kły 2 razy dziennie. Pojedziemy zbadać inne magiczne pupilki? Ależ oczywiście. Zamień się szybko w karetkę, Morful. Mobilna pomoc dentystyczna rusza w trasę.
Mogę obejrzeć twoje ząbki, maluchu? Nie widzę ubytków. Zęby są zdrowe. A więc zostały nam jeszcze różne pupilki z magicznego sklepiku, prawda? Tak. Im również trzeba zrobić przegląd. Gaz do dechy, Morfo! Wszystko gra. Kto teraz? No dobrze, zobaczmy. O, rety. Dziura w trójce, ale spoko. Nie jest tak źle. Zrobimy borowanko. Hej, czekaj, dryblasie! O nie! Dostał Pietra! Trzeba go prędko złapać, zanim coś się stanie. Morful, zamień się teraz w konia. Sorki. Morful, zamień się w smoka. Przestań zwiewać. To wcale nie będzie bolało. Rany, Julek. Jak teraz go złapiemy? Potrzebujemy czegoś, co bardzo szybko pływa. A przy tym jest dość silny, aby go zatrzymać. Morful, zamień się w krokodyla! A teraz zatrzymaj łódkę, Morful! Wybacz, że cię przestraszyłem, ale koniecznie trzeba zaplombować tę dziurę. Ten ząbek na razie nie boli, ale może ci dokuczać później, jeśli pan doktor go nie wyleczy. No dobrze, Morfu, możesz puścić łódkę. Morfu? Boli mnie ząbek! Ojej, pokaż mi. Ty też masz wielki ubytek, Morful. Ale za to nie boisz się dentysty, prawda? Wcale! Wracamy do gabinetu. Ząb jak nowy. No i w nagrodę, że obaj byliście tacy dzielni, mam prezenty. Hurra! Tylko nie mój piękny kapelusz. Panie burmistrzu, co się stało? Och, Mila, to coś strasznego. Właśnie przechadzałem się uliczkami naszego przepięknego miasteczka, rozmyślając o ważnych rzeczach, gdy nagle ktoś podjechał i ukradł mój kapelusz. Burmistrzu, proszę się nie martwić. Zaraz to wyjaśnimy. Morfu, zamień się w psa tropiącego. Dokładnie widziałem, kto zabrał kapelusz. To byłeś ty. He? Morful? No dobra. Co tutaj się wyprawia? Znalazłam cię, złodzieju! Oddawaj mojego pieska! Chce pani powiedzieć, że Morful panią okradł? Morful nigdy by tego nie zrobił. Owszem, zrobiłby. Właśnie kupiłem urodzinowy tort, gdy przyjechał Morful i wyrwał mi go z rąk. Wszyscy jesteście pewni, że to był Morful? Tak! Proszę, proszę. Morful przestępcą. Coś niewyobrażalnego. Będę musiał zabrać cię na posterunek, Morful. Nie! Proszę, on nie...
chyba sobie pojechali. Braciszku, cała naprzód. Naiwniaki myślą, że to Morfl ukradł to wszystko. O, to z całą pewnością nasz najlepszy plan. Tak, możemy kraść dalej. Morfl nie jest żadnym przestępcą. Morfl, niczym się nie przejmuj. Udowodnię im, że jesteś niewinny. Nie, oddajcie moje jabłka. Panie władzo niebieże, Morfl ukradł wszystkie moje jabłka. Proszę się nie martwić, Morfl trafił właśnie do celi. Ale to się stało przed chwileczką. Jak to mówię, policja nie zawodzi w potrzebie. Morfl niczego takiego nie zrobił. To złodzieje paskudy. Wszystko widziałam na własne oczy. Jasne, jasne, Mila. Nie wszystkie przestępstwa w naszym mieście popełniają złodzieje paskudy. Na razie, skarbie. Dowiedziałam się, kto to zrobił. Złodzieje paskudy wszystko ukradli. Niestety nikt mi nie chce uwierzyć. Ja szybko złapię złodziei. Ale bez ciebie nie uda mi się, Morfu. Morfu nie może złapać, bo jest za kratkami. Ale mam świetny pomysł. Cały czas mnie słyszysz, Morfu? Ale gdzie jesteś? Morfu, oddawaj moje narzędzia. Chyba słyszę kłopoty. Teraz na dół, Morfu. Joe, nie martw się, załatwimy to. Co? Kolejny Morfu? Morfu, szybciej! Prawie ich złapaliśmy! Ojej! Jest szybka, braciszku! Zaraz nas dogoni! Jeszcze nie wszystko stracone! Jak wydostałeś się z więzienia? Widzę, że chciałeś ukryć wszystkie skradzione rzeczy. To nie jest Morfu. To złodzieje paskudy. Hej, chwilunia. To przecież nie jest Morfu. Przecież mówiłam to panu od samego początku. No dobrze, już dobrze. Zostaliśmy złapani. O-o. Wygląda na to, że popełniłem malutki błąd. Bardzo mi przykro, Morful, że zwątpiłem w ciebie. Z pewnością nie jesteś złodziejem. W podziękowaniu za waszą wspaniałą współpracę ze mną, niniejszym mianuję was honorowymi policjantami. Fajnie było trochę poudawać, Morful, prawda? No jasne, braciszku. Zamień się teraz w samolocik. Nie, to ty lepiej zamień się w samochód, bracie. Tak, dzięki wystarczy, słodziaku. Dużo tych lodów. Morfu nie może tego zrobić.
Morfl jest przejedzony. Uważam, że słodziak bardzo przesadził z ilością lodów. Nie wiem, co z nimi zrobić. Tak! Do tego dla Morfl są bardzo niezdrowe. Musimy stąd wyjść i szybko znaleźć towarzysza dla słodziaka. No dobra, słodziaku. Pokaż, Geraldo, co potrafisz. A więc, co ty na to? Może chciałbyś zostać przyjacielem tego wielkiego słodziaka? Nie. Te kulki nie są zwyczajne. Lodziarnia Geraldo sprzedaje najwspanialsze lody na świecie. Jestem lodowym artystą. Spójrz, nawet z daleka widać płomienie. Strażakowi właśnie kończy się woda. A Morfl nadal nie może się zmienić, ponieważ zjadł za dużo lodów. Słodziaku, wykorzystaj swoje lody do ugaszenia pożaru. Niesamowite. Jesteś bohaterem. Bohaterem? Posprzątanie tego bałaganu zajmie mi miesiąc. Myślę, że pan Vandergwist ma rację. Bardzo mi przykro, że nie znaleźliśmy dla ciebie ludzkiego przyjaciela. Ale nie martw się. Zawsze możesz liczyć na miejsce w naszym magicznym sklepie. Otwarte? Halo? Witajcie. Szukam magicznego zwierzaka, który pomoże rozweselić moich małych pacjentów. Dzięki, że przywiozłeś mi te książki, Morfl. Aha. Morfl, witaj. Musisz pomóc. Zwędzirobki zwędziły mi okulary, no i schowały w psiej budzie. Moje okulary. Morfl zmęczony. Bo zawsze musi wszystko robić. O, przepraszam, Morfl. O, szkoda, że nie potrafimy cię zastąpić, żebyś sobie troszkę odsapnął. Jedną chwilkę, Mila. To świetny pomysł. Oto skrzydlaty mopsik. Może przemieniać ludzi w magiczne pupilki na cały dzień. Rety, a możesz nas zamienić w Morfla? Mila, zamień się teraz w małpkę. Skoro już umiemy się przemieniać, to spokojnie sobie odpoczywaj, ile chcesz, Morfl.
Zamienię się w rakietę. Tylko, czy umiem latać? Widzisz to, co ja, stary? Capniemy skrzydła tego mopsa i zostaniemy sławną szajką morfów. Dobryszki! Morfu, zamień... sama mogę to zrobić. Mila, zamień się w wyścigówkę. Ale super jazda! Ła! Ła! Trzeba być czujnym. Skacz! Hop! A jak się hamuje? Chciałbym już trochę przyspieszyć. Ła! Ła! Tych gagatków. To robótka dla robotów, tato. Robótka i łódka. Wow! Miał być robot! Robot! O, duży robot. Proszę. Czekaj, Morfu, załatwimy to. Ty miałeś dzisiaj porządnie wypocząć, pamiętasz? Kiedy działamy razem, ja nie być zmęczony! Nie macie dokąd zwiać, opryszki? Nie musimy zwiewać! Skrzydłomops, zamień nas szybko w... Nie jesteśmy morflami! Ale mini cudakami! O nie! Chodu! Skrzydlaty mops ocalony! Hurra! Teraz wspólna zabawa! Niezła myśl! Lot rakietą do gwiazd! Ty, Mila, nie widziałem, jak schodziłaś po schodach. Ponieważ cały czas jestem tutaj. A? Ale... A! Więc ty musisz być Morfu. Tak! O! Cześć, Mila. Chcecie się z Morfu teraz pobawić? Mila, Morfu wyszedł. O. Ale Mila zagra. Świetnie, ruszajmy. Się, że to Morfu. Cześć, Mila. Mila, na co masz ochotę w tej chwili? Jesteś rewelacyjna w szybkim wymyślaniu dla nas gier. Tak. Berek? Dobra, Mila. Ty gonisz. Co? Musisz jeszcze dotknąć Sary. Ale gdzie ona jest? A, jestem na drzewie, ale nie wiem, jak mogę stąd zejść. O-o. Mila pomoże! Chwileczkę. To nie jest Mila. To przecież Morfu. Oh. Dzięki mi, Morfu. Pr-
Proszę, proszę. Wygląda na to, że Morfl się z wami nie bawi. A właściwie, czy to nie jest przypadkiem... A jeśli nie ma tutaj Morfl, możemy wam troszkę podokuczać. Ale jesteś malutka. Puszczaj mnie! I tak nic mi nie możesz zrobić. Skąd przyleciała ta piłka? Auć! Co tutaj się wyprawia? Uciekajmy stąd, braciszku! Tak! Znowu ta dziewczyna. Daj nam spokój! Morfl, zrobiłeś im niezły kawał. Potwornie się nudzę, gdy nie ma przy mnie Morfu. Trzeba go znaleźć. To znowu Mila! Witajcie, Mila i... Morfu? Ależ jesteś brudny. Coś ty nawywijał. Spotkaliśmy pewną kobietę, która poprosiła nas o pomoc w szukaniu swojego kapelusza. Właśnie zgubiłam kapelusz. Czy pomożecie mi go znaleźć? Morfu, zamień się w psa tropiącego i poszukaj kapelusza. Się ucieszyła, gdy Morfl go znalazł. Potem zobaczyliśmy mechanika Joe. Morfl, potrzebuję pomocy. Moja laweta się zepsuła. Morfl zamienia się w słonia! A potem zamienił się w triceratopsa. Bota? Ci, Morfl. Mogliście po prostu ją scholować. Tak. Ale budowniczy Laurenty! Potem budowniczy Laurenty poprosił nas o pomoc. Zostawiłem wiertarkę na dachu tego ogromnego wieżowca. Morfl, dźwig! Plac budowy był płotnisty. Bardzo ci dziękuję, Morfl. Świetnie się spisałeś, Morfl. Ale teraz powinieneś szybko wziąć kąpiel. Kąpiel? Morfl nie lubi kąpieli! Morfl, wracaj tu. Gdzie on się podział? Tutaj jesteś! Nie ma się czego bać, Morfl, to tylko kąpiel! Nie! Mam cię! Nie! Morfl nie chce się kąpać!
Cóż, przynajmniej Morfl znalazł się w wannie. Morfl lubi kąpiel! Że co? Teraz ci się podoba.